Ana tilim, menim tilim, menim çoqrağım, Menim gülüm, menim ilim, menim bayrağım, Menim bahtım, ğam-quvançım, ana tilim, Menim tahtım, bar işançım, ana tilim. Selâm aleyküm, sayğılı teleseyircilerimiz! Fevral yigirmi birisinde er yıl ATR telekanalı Ana tilim, Vatan tilim marafonı keçire. Er yıl bu marafonnı biz ana Vatanımızda keçire edik. Amma, yazıq ki, bu yıl biz bu fursattan marum qaldıq. Buna baqmadan, biz ep bir marafonnı keçirmege tırıştıq. Seyircilerimiz de ise marafonğa qoşula bileler. Ekranlarda körüngen telefon vastası ile siz de subetimizge qoşula bilesiñiz. ATR saytında ise interaktiv keçire. Yani interaktivniñ suali ise böyle, Rusiye işğali şaraitinde qırımtatarlarnıñ ana tili aqları bozulamı, e ya da yoq? Rejissörlarımız aytqanlarına köre, endi 87% öz reylerini berdi, demek, İnsanlarnıñ fikirlerine köre, qırımtatarlarnıñ aqları bozula, 13% ise bam-başqa tüşüne, olarnıñ fikirlerine köre, qırımtatarlarnıñ aqları bozulmay. Men ise sabırsızlıqnen bugünki musafirimizni taqdim etmek isteyim. Bu, Dilâra hanum Seytveliyeva, Bağçasaray ocalarınıñ şurasınıñ reisi. Hoş keldiñiz, Dilâra hanum. Sağ oluñız. Merabañız, sayğılı Vatandaşlarımız, teleseyircilerimiz! Subetimizni başlamazdan evel, keliñiz başta acayip levhanı seyir eteyik. Sen menim canım, ruhım, mayetim, nefesimsiñ. Menim küçüm, sırım, manam, vicdanımsıñ. Asırlar devamında iç ayrılmayıp, Bir nufuznen uruldı yüreklerimiz, Ep beraber meşur oldıq dünyağa. Camilerde minberlerden yañğırap, İnsanlarnıñ dualarını Rabbimizge yetkizdiñ. İkmet, bilgi, marifni küneş nurı kibi yer yüzüne dağıttıñ. Sıcaq yuvada doğğan sabiler tatlı-tatlı aynenelerini diñlep, çivildeşip oynağanda sennen aytıştılar. Ana quçağına sarılıp, qulaqlarına gizli isteklerini sennen tatlı-tatlı fısıldadılar. Yürek qasevetlerini, dertlerini kene sennen bildirdiler, Ana tilim! İcretke çıqqanda, Elvida, aziz toprağım sözlerinen kene de sennen oldıq. Sen olmasañ saipleriñ iç qavuşmaz ediler. Şu qara facialı künlerde pusur vagonlarnıñ içinde bir yutum suv sorağanda, kene de sen ediñ. Yürek acılarını töktürgen kederli türkülernen facia qoquğan avanı sen sarsıttıñ. Ğurbet mekânlarda qardaşlıq ruhunı, birlikni saqlamağa kene de sen yardım ettiñ. Vatanğa yol açqan, bütün manialarda keçmege yardım etken seniñ küçüñ edi. Şiirlerde, ikâyelerde ağlatqan, sevdalarnıñ yüreklerini titretken, teren is-duyğularnı, keder ve sevinçini bildirgen kene de sen ediñ. Asırlar devamında yañğırap, saibine sadıq olıp, marif bayrağını eñ yüksek zervelerge köterip, bütün dünyağa tanılıp, bu ağır künlerde terk etme bizni. Canım, tilim, sensiz yaşap olmam, Sensiz men boşım, sensiz qurıp qalır deñiz, Bülbüllerim sayramaz, sensiz sesim qırılır, yüzüm qalmaz. Sensiz menim güzel, nazik, aenkli, zengin, ulu ana tilim, Alicenap toprağıma Qırım adı yaraşmaz. Kerçekten de, tilimiz olmasa, Vatanımızğa Qırım adı bile yaraşmaz. Dilâra hanım, biz daima til, til aytamız, amma tilimizni yaşatmaq içün, canlandırmaq ve inkişaf etmek içün bizler ne yapmalımız? Seneler devamında çoq areketler yaptıq ve bu neticede Vatanımızda bayağı milliy mektepler, milliy gruppalar, kitaphaneler, teatromız çalışa. Şükürler olsun, mına böyle ATR telekanalımız teşkil olundı da, bayağı yapqan areketlerimizniñ neticesi daa ziyade yayınmaq meselesi, insanlarımıznıñ arasında ana tilimizge sevgi aşlamaq daa ziyade imkânlar yaratıldı. Amma, elbette, soñki vaqialardan soñ, eki seneden berli bütün milletimiz ruhtan tüşti. Amma şaraitler çoq deñişmedi, onıñ içün, menimce, yapqan areketlerimizniñ kene de devam etsek, faal insanlarımıznı tapıp, olarnen beraberlikte muzakere etip, olğan tecribemizni qullansaq, ana tilimizniñ inkişafında, bu bütün milliy müessiselerimizni çalıştırmaqta dan büyük isse qoşmaq mülkün ve bizim devletçiligimiz olunce bayağı bir daa neticelerge irişmek mülkün ve azır olmaq mülkünmiz. Bunı yapmaq içün bizler ruhtan tüşmemek kerekmiz ve eñ esası, menimce, sıq-sıq toplanmaq kerekmiz. Bu toplaşuvlar neticesinde faal insanlar ille tapılır. Ebet, çoqsu faal insanlarımız Vetanını terk etmege mecbur oldı, yayıldıq bütün Ukraina toprağına, Vatanımızda areket etmege adam az qaldı ve bu müitte er kün mahkemeler, tintüvler olğan zamanda çoq zor insanlarğa böyle göñülnen böyle kibi milletimizge pek müim olğan işni alıp barmağa, amma yapmaq kerekmiz kene. Menimce, tek özümizge bağlı. Aslı, qaysı devlet kelse kelsin, iç bir zaman özümizin devletçiligimiz qurulmağance bu meseleler bizim milliy milliyligimizni, ana tilimizni, medeniyetimizni yañıdan tiklemek içün kene de özümizin areketimiz kerek, daa ziyade. Çünki qanunlar olsa bile, nece-nece yahşı qanunlar, mına şimdi Rusiyede qırımtatar tili devlet tili statusını ala, amma o qanunın keçirmek içün özümiz çalışmaq kerekmiz. Özümiz çalışmaq kerekmiz, amma baqıñız, bizim aqlarımız ep bozula. Bizde tilimizde kene de laf etmege olmay, atta marşrutkalarda bile bizni daima aqaretleyler. Biz böyle areketlerge nasıl qarşılığını köstere bilemiz? Menimce, bizim çoq yüksek medeniyetli milletimiz bar, onıñ içün bu aqaretlegen insanlarğa qulaq asmayıp, öz ana tilimizde qonuşacamız, balalarımıznıñ milliy mekteplerge, milliy gruppalarğa berecemiz ve eñ esas özümiz ana tilimizni ögrenmek kerekmiz. Mına biz çoqsa aytamız, milliy mektepler açtıq, ebet, şükürler olsun ve bugünde-bugün olarnıñ daa birsini qapatmadılar. Ve qapattırtmaycamız, amma qapattırtmamaq ve ileriletmek içün kene de özümizniñ areketimiz kerek. Biz mekteplerimizniñ, milliy gruppalarımıznıñ etrafında birleşip, yardımcı olmağa çalışmaq kerekmiz. Ve eñ esas, mına şimdi problema, bizim balalarımız mektepte til ögreneler, amma şimdiki ana-babalar, bizler, bitalar, qarbabalar, yazıq ki, ana tilimizde yahşı qonuşalmaymız, onıñ içün çoqusı özümizniñ de tilimiz taya ve Torunlarımıznen, öz balalarımıznen rusça laf etsek, iç bir türlü milliy mektep balalarımızın yeterli derecede seviyesin ana tilinde köterip olamaz. Onıñ içün, menimce, bizim şimdi cemaatın, bütün topluluğın ögünde büyük bir mesüliyet, insanlarımızın da ana tilinge ögretmek kerekmiz. Böyle bir Toplulıqlar, bilmem, gruppalar, mahsus til ögrenme gruppalar açıp ta, ve bu gruppalar esasında ana-babalar toplanıp, ana-babaların da, ana-babalar içün mahsus kurslar yapmaq kerek. Çünki balalar tek mektepnen, kene de tekrar aytam, tek mektepte ögrengen, alğan derslerniñ sayesinde til seviyesini yüksek köterip olamazlar. Dilâra hanım, siz Bağçasaray şurasınıñ ocalarınıñ reisi olasıñız. Faaliyetiñiz, yapqanlarıñız aqqında ne ayta biler ediñiz? Şimdi, ebet, faaliyetimiz çoq tüşük, çünki bu Rusiye. qanunları boyunca biz resmiyleştirip olamadıq teşkilâtımızın, onıñ içün tek Ukraina qanunları boyunca teşkilâtımız daa ale bar ve amma biz resmiyleştirdik, resmiyleştirmedik diye toqtamaq doğru degil, çünki aslında insanlar faal öz hayatında er bir saada iştirak eteler, o qadarlıq. Ve biz bu soñ zamanlarda çaremiz olğanda bu Han Çayır malesinde derim, başqa bir toplulıq, toplum yaşağan, qırımtatarlar toplum yaşağan yerlerde böyle bir toplaşuvlar keçiremiz. Özara toplanıp muzakere etemiz, ne yapmaq mülkün ve böyle tedbirler azırlaymız, güzel seviyede olsun diye. ATRniñ yapqan böyle bir bloklarnen qullanamız, foto, video kadrlar alıp, bizim belli insanlarımız aqqında, yazıcılarımız, ulu ecdatlarımız aqqında böyle bir tedbirler. Bu böyle bir toplaşuvlarda insanlarğa em til, edebiyat bilgileri ve bizim insanlarımızın ve taqdiri, milletimizin tarihı aqqında böyle çoq bayağı bir yañı bilgiler aşlana. Öyleliknen insanların ruhu köterile. Men onıñ içün kene de tekrar aytam, özümiz yapmaq kerekmiz, özümizge işanmaq kerekmiz. Er şey özümizniñ qolumızda. Qanunlar vastasınen mektepler de açmaq mülkün, amma o mektepler çalışması içün özümizniñ areketimiz kerek. Sağ oluñız, Dilâra hanım. Bizge telefon açqan seyircimiz bar. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo, diñleymiz sizni. Alo. Selâm. Aleyküm selâm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Buyurıñız. Selâm aleyküm. Aytıñız, eşitemiz. Size balaçıqlarım. Alla yardımcı olsun sizlere, ya Rabbim. Men sizlerden oluyım, epimiz. Amin, cümlemiznen. Amin, çoq-çoq sağ oluñız. Alla, Alla yardımcı olsun da, ya Rabbim, tez vaqıtte, tez saatte Alla, ya Rabbim, sizi yollarını açsın da, qaytıp kelip, Vetanımıza yerleşip, Alla qısmet etsin, ya Rabbim. Alla. Amin, çoq-çoq sağ oluñız. Er vaqıt, beş vaqıt namazıma size yalvaram, qaytıp keliñiz, ya Rabbim, bizim Vetanımızda yerleşmeye, devletimiz olsun, ya Rabbim. Sağ oluñız, inşallah qaytarıq, çünki biz şimdi bir çoq areketler yapamız Qırımtatar Muhtar Cumhuriyetini qurmaq içün. Sağ oluñız telefon açqanıñız içün. Seyircilerimizge hatırlatmaq isteyim, subetimizge qoşula bilesiñiz. Dilâra hanım, biz ise devam etemiz. Milliy mektepler mına açılğanınen qırımtatar tili inkişaf ettimi ve bugünki künde milliy mekteplerniñ vaziyeti nasıl? Milliy mekteplerimiz çalışa, amma, elbet, vaziyeti til meselesinde biraz havflı, çünki qırımtatar tili ve edebiyatı derslerin saatlerin eksilteler, bilmem, yüksek yuqarı sınıflarda, onuncı, on birinci sınıflarda aslında yoq. Onıñ içün o çoq havflı. Amma Kene de aytam, biz tilimizni saqlamağa istesek, areket etsek, talap etsek, devlet tarafından da, devletten de talap etmege, nasıl da olsa biz bu devletni tanımaymız, amma bu tasil idarelerinde çalışqan insanlarnen o qadar seneden berli beraberlikte areket etip, bayağı bir neticelerge iriştik ve Sağ oluñız, Dilâra hanım, bağışlañız, biz devam eterik. Bağçasaraydan telefon bağımız bar, keliñiz onı qabul eteyik. Diñleymiz sizni, buyurıñız. Alo. Alo, selâm aleyküm. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Bu Bağçasaraydan sizi hayırlaylar. Bugün bizim milliy areketçi Dilâra hanım. Seni de pek Men de sağındım. Zodilet hanımın sesini tanıyım. Alla qaytarmaq qısmet olsun bizim devletçigimiz. Biz siznen bekleyik. Çoq sağ oluñız. Amin. İnşallah öyle de olur. Sağ oluñız sizge, Elmaz hanım ve Dilâra. Çoq-çoq selâmlar Bağçasaraydan. Sağ oluñız, sağ oluñız. Dilâra hanım, biz ise subetimizni devam etemiz. Yani, bugünki künde mekteplerniñ vaziyeti. Mekteplerimiz, şükürler olsun, çalışa. Anda olğan insanlarımız, ocalarımız elinden kelgeni qadar tırışalar. Bu, bundan evel işlep çıqarılğan programmalar boyunca balalarımızğa kene de ana tilini inkişaf ettirmek içün çoq tedbirler almağa tırışalar. Amma, elbette, Devlet tarafından böyle saatler eksilse, ocaların işi daa çoq arta, yapıp olamaylar. Onıñ içün kene de milliy mekteplerimizge, bütün milliy müessiselerimizge bizler yardımcı olmaq kerekmiz. Mektepten ğayrı, tış böyle, bilmem, tögerekler, balalar içün bu bazar künleri ve ya başqa zamanlarda balalar içün ve Eñ esası, ana-babalar içün böyle bir til kursları teşkil etmek kerek. Menimce, mına bu devlet tarafından bayağı bir, şimdi Ukraina devleti tarafından qırımtatar milletini inkişaf ettirmek içün bir-eki bir sermiya ayırılacaq. Menimce, bizler epimiz onıñ üstünde çalışıp, güzel bir leyhalar azırlap, bu paraların Milletimizin kelecegi içün çalıştırtmağa imkân tapmaq kerekmiz. Ve bunıñ içün tek insanlar kerek, tek faal, bu areketlerni yapmağa istegen, bunıñ üstünde çalışqan insanlar kerek. Aslı topluluğın beraberlikte yapa bilmeycek bir işleri yoqtırdır, dep men öyle sayam. Dilâra hanım, endi keliñiz biraz qorantalarğa keçeyik. Bazı vaqıtları baqasıñ, balalar tırışalar ana tilimizde laf etmege, amma ep bir rus tili yapışa. Siziñ qorantañıznı tanıyım, siziñ torunçıqlarıñız qayda olmasa bile, bugünki künde Kiyevde tasil alalar, amma ep bir ana tilinde laf eteler. Siz öz tecribeñiznen paylaşa bilesiñizmi? Ah, tecribe o qadarlıq. Biz evde, şükürler olsun, bizim babamız Riza, arqadaşım, o evde balalarnen iç bir vaqıt bir yabancı söz kirmesin arağa diye tırışa, epimizden talap ete, ana tilimizde laf eteyik diye. Ve bunıñle bizim balalarımız öyle alıştı. Üç torunım mında Kiyevde, üç torunım Qırımda Bağçasarayda yaşaylar, ekisi endi işte bala bağçağa ve mektepke qatnaylar ve er daim tek ana tilinde laf eteler. Ve öyle alıştıq ki, balalarnı alıştırsañ, pek qolay eken. Balalardan sorasañ mektepte nasıldır fenden, olsun matematika, olsun ingliz tilinden, bilmem, ukrain tilinden nasıl kibi ders keçtiñiz, olar mağa onı ana tilinde añlatalar. Tercime etip, böyle-böyle Bilmem, ikâye oqudıq, bu aqqında ya bile, er şeyin ana tilinde añlatalar. Demek, balalarnen laf etseñ, olar laf etecekler. Amma kene problemamız, bizler özümiz, ana-babalar, bitalar, qarbabalar çoqsa ana tilinde yahşı laf etip olamaymız. Onıñ içün balalarımıznen da ana tilinde laf etmeymiz. Öz üstümizde çalışmaq kerekmiz. Milliy dergilerimizin, gazetalarımızın alıp oqumaq kerekmiz. Tek til ögrenmek içün iç olmadım. Mıtlaq, ebet, haber başqa yerden de alınabilir, amma til ögrenmek içün onların oqumaq kerekmiz ve bu bir qaç on soñki senelerde çoq bizim bayağı qırımtatar tilinde eserler, kitaplar, romanlar bile yazıldı, amma oqumaymız ki. Onıñ içün tilimiz inkişaf etmey, balalarımıznen laf etmege bile imkânımız yetişmey. Sade tilde evde laf etmege bile iqtidarımız yetişmey. Eger baqnız, baqsaq gürcilerge, azerbaycanlarğa, olar daima tırışalar qayda olmasalar öz ana tilinde laf etmege. Bizde tilimizni bilgenler bile bar, amma kene de biz tilimizni qullanmayız. Bizler ne da yapmaq kerekmiz bu maniadan keçmek içün? Mına baqıñız, mında Kiyevde menim torunlarım qatnay, maşşalla, cemaatımızğa mında böyle bir kurslar teşkil etkenler. Bizim mında mecbur olğan, köçmege mecbur olğan vatandaşlarımıznıñ balaları anda qatnaylar bu kurslarğa. Em til kursları, qırımtatar oyun kursları ve daa başqa medeniyetin inkişaf ettirmek kursları da açmaq mülkün. Dilâra hanım, bağışlañız, mecburım şimdi subetimizni toqtatmağa, çünki daa bir bağımız bar, çünki Qırımdan telefon açalar, olarnı bekletmeyik. Buyurıñız. Maşşalla Çoq, tizemizge. çoq, çoq sağ oluñız. Qartlarımız subetimizge qoşula, yaşlarımız da, yaşlarımıznı eşitmek olarnı da istek, telefon aça bilesiñiz, buyurıñız. Subetimizni ise devam etemiz, yani bu maniadan keçmek içün. Bu kursların yanında mıtlaqqa şu balaların ana-babaları, çünki baqam, çoqsu balalar daa ana tilinde laf etmeyler, şu kurslarğa qatnağan balalar bile. Çünki evde, eminim ki, ana-babaları ana tilimizde laf etmeyler, onıñ içün. Onıñ içün bu balalarımıznı ögretmek içün eñ esas özümiz de olarnen beraberlikte, olardan da ziyade ögrenmek kerekmiz. Şu kurslarnıñ yanında, rica etem, şu kurslarnı teşkil etken insanlar, şu bala, iç olmadım başta şu balaların ana-babaların da davet etiñiz da, onlar içün de kurslar teşkil etiñiz. Ve ana-babaların Ve balaların kursların kimerde beraberlikte böyle çalıştırtsañız, daa ziyade istekleri olur, menimce. Dilâra hanım, biz şimdi köremiz, bir çoq areketler yapıla, em de Ukraina tarafından, em de bizler, ATR telekanalı, biz epimiz şimdi Qırım Cumhuriyetini qurmaq içün bir çoq adımlar yapamız. Ana tilimizniñ qullanuvı buña nasıl yardım ete bile, amma başta bir keliñiz daa bir telefon bağını qabul eteyik. Buyurıñız. Alo, selâm aleyküm, buyurıñız, diñleymiz sizni. Alo. Alo, siz studiyada, buyurıñız. Alo. Alo, diñleymiz. Bağçasaray, Bağçasaraydan laf etemiz. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Dilâra, pek yahşı, dinimizni yoq etmek içün mektepler episi yerinde. İnşallah bu yağı da olur. Bu sabit meselesi pek ağır kitey. Ondan haberiñiz barmı eken? Evet. Haberiñiz bar eken. Demek, bu sualge cevabını bere bilesiñiz. Evet. Buyurıñız, Dilâra hanım. Sevgili Hatice ablaçığım, siziñ sesiñizden tanıdım. Çoq memnunım mınday eşitmege. Elbette, haberimiz bar. Amma ep zorluqlar, kene de tekrar, tekrar, tekrar aytam, özümizde. Ana-babalar toplansa, arizalar yazsa, biz mıtlaqqa olarıñ aqlarını talap etermiz ve mıtlaqqa böyle kibi gruppalar açılacaq ve çalışacaq. Amma arizalar olmasa, devlet özü bizge onı yaratmacaq ve bir şey yapmacaq. Ve bu gruppalar, mektepler, men daa devamı kibi aytmağa isteyim, bu müessiselerin İleriletmek içün kene de bütün vaqıt olarıñ özümizniñ nezaretimizde tutmaq kerekmiz. Olarıñ problemlerin ögrenip, olara yardımcı olmaq kerekmiz. Olmağan şeylerin nasıl etip oldurtmaq, onı beraberlikte toplanıp, ille çarelerin tapmaq kerekmiz. O episi tapılır, tek ana-babalarımız, milletimiz tek istegi olsun da ve Areketçen insanlar tapılsın. Bunı amelge keçirmege istegen insanlar olsa, eç bir şey bizim yapa bilmeycek kibi işimiz yoqtır. Dilâra hanım, biz köremiz ki, şimdi Qırımda vaziyet pek kergin ve halqımızda, bilesizmi, atta vetanperver duyğuları, bilmeyim, ğayıp ola. Biz olğan vaziyette öz qarşılığını nasıl köstere bilemiz? Biz bu işğalci akimiyetke öz qarşılığını köstermek içün ne yapmaq kerekmiz, tilnen bile? Tilnen da, bir-birimizniñ aslı desteklemek, desteklemeknen, tek öyleliknen bizim milletimiz aslı evel-ezelden sürgünliklerde tek beraber toplanıp, Beraberlikte küçümizin körsetip, bizim özümizin idare etken strukturalarnen beraberlikte areket etsek, iç bir türlü devlet bizin yoq etip olamaz. Şimdi, aslında, zaman daa deñişti, imkânlarımız daa ziyade. Bütün dünya bizin destekley. Amma insanlarımız böyle bir, menimce, şimdi endi Qorqu zamandı biraz keçiyatır, şükürler olsun. Başta insanlarımız pek basılıp qalğan edi birinci künlerde. Biz aslı da soñki bu referendumdan ögde soñki künlergece soqaqlarğa çıqtıq ve ümüt ettik, evelkisi dayın bütün millet yoq, Böyle kibi deñişmeler olmaycaq, bizim Qırımımız Ukraina erkânında qalacaq, dep o qadar yürüşler, çıqışlar yaptıq, amma olmadı. Onıñ içün birinci bu sert işğalci devletin sert davranışları biraz milletin ürkütti. Amma biz böyle vaqıtlerini de körip keldik ta bu zamana qadar. Onıñ içün o qadar bir qorqıp pısıp oturmağa bir aslında kerekmey, menimce, ve menimce millet endi uyanayatır, inşalla. Bir-birimizin er zaman, qıyın ve quvançlı ve kederli künlerde bir-birimizin desteklemek kerekmiz. Mına şimdi apishanelerde bu neler Balalarımız üstünde mahkemeler keçe. Elbette, biz epimiz toplanıp barmaq kerekmiz. Biz millet olıp olarnı desteklegenimiz, biz epimiz beraberlikte olarnıñ ğayelerinde olğanımıznı körsetmek kerekmiz. Ondan da ğayrı, özümiz toplum yaşağan yerlerde sıq-sıq toplanıp, bir filcan qavege beraberlikte muzakere etip, er bir meseleni çezilmesinde yollarını aramaq kerekmiz. Sağ oluñız, Dilâra hanım. Kene de telefon bağımız bar, keliñiz qabul eteyik. Alo. Alo, selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Diñleymiz sizni. Amansızlarmı, savsızlarmı? Savlıqlar yahşımı, qızım? Sağ oluñız. Sağ oluñız. Mına men Bizde bütün tatarca laf etile, balaşığım. Maşallah. Bizde tatarca laf etile, postoyanno tatarca laf etemiz uyde. Postoyanno. Güzel, devam etiñiz. Maşallah. Sualiñiz barmı? Men 32-niñ balasıman. Maşallah. Ana sizge men bir türkü aytqım kele. Buyurıñız. Evimde noga, bademde terek, Babayım da ekken bolsun da dep, Anayım da meni ne qarğayasıñ, Yaş ömüriñ az olsun da dep. Bita, çoq-çoq sağ oluñız. Allah sizden razı olsun ve torunıñıznen devam etiñiz daima tek ana tilimizde laf etmege. Siz deysiz, ruhtan tüşti millet, baqıñız nas uyanayatır. Sağ oluñız. Dilâra hanım, subetimiz soñuna keleyata. Keliñiz, biraz hayal eteyik. Siz tilimizniñ kelecegini nasıl köresiñiz? Şimdi yaqın zamanlarda, elbet, pek böyle tez inkişaf etecegine ümütim yoqtır. Amma daa çoq şeyler yapmaq mülkün inkişaf ettirmek içün. Mına men yaqınlarda Feysbukta körgen edim, pek yaqında da degil, bayağı endi bir-eki aylar keçti, bu bir vatandaşımız mında yaşay Kiyevde, Ayşe Börseitova, o bu zemaneviy Usullar qullanıp, bu tilni tez ögrenüv kurslar teşkil etecek edi. Alla qolay ketirsin. Biz de yardımcı olur edik, amma öyle de bir sıq bağlanıp olamadıq. Amma böyle kurslar teşkil etse, biz azırmız bu Bağçasaraydan, bilmem, aslında Qırımdan mında ocalarnı yollar edik. Böyle bir olarğa da bu kursların avale eter edik ve olar. Bütün Qırımın içinde böyle kurslar teşkil etip, bizim milletimizin til seviyesini daa yüksek seviyege kötermege nail olur ediler. Çoq sağ oluñız, Dilâra hanım, sağ oluñız studiyağa kelgeniñiz içün.